Всё, разминка яма даьннадий вай, даьннадеций? Тренировка эггара главный дар фуд? Хьаду, хьаду, кӀезига хьаду. Тренировка эггара главный дар да разминка дика яр. Травма хӀама хургйоацаш, обязательно разминка дика е еза. Давай, хьажа. Ну, обычно дӀайолалуча хана с руки дӀа ма волалой саг. Борьба волалуций? КӀезига опытныйчарна ха ма хой из. С руки дӀаволалуча хана сразу хьо ваха-ваха иштта хьо кулга тӀаветталуш хиларий? Уже саг кӀезига лоралу. Лоралургвоацаш хьай свободно дӀатӀаваха веза, саг дӀатӀаволалуш хиларий, свободно дӀатӀаваха веза. Хьай кулг дӀалуш, цо кулг хьалоаца долаш. Цо кулг хьалоаца, всё, укхачура уже дӀаволалу хьо. Ва хьалаьца дийца, всё. Всё, укхачура дӀаволалу хьо хьай. Вай шоана? Плотно хила веза укхачура. Из мел чӀоагӀа лохе Ӏоводе, Ӏовол. Укхачура со плотно хуле, уже ваха моттиг во, со хӀама де вариант яц. Всё, укхачура держать ва из. Укхачура. Всё, сюда пошёл, сюда пошёл. Сбросил его. Разные варианты дукха я укхачура. ХӀанз кулг доаккхаш йола борьба я, например. Укхачура дукха варианташ я. Укхачура нырок можно сделать сюда. Кочергу можно отсюда сделать. ХӀанз даьдий оаш кочерга ечу? Вот отсюда подсаживаемся. Хетарий шо? Варианташ дукха я. ХӀанз укхачура из деш хилча. Всё, сюда потяну, чёртик, бедро ечу. Вот. Хетарий шо? Давай, хӀанз спокойно дӀадолалургда вай. Больше с переводов дӀадолалургда вай. Ма дий? Цхьа минут 5 поработаем. ДӀадоладу, хьажал. Вот. Хьажал, дӀадолхий вай. Всё, давление, всё, с давлением надо. Со дӀатӀаволавенна, ер юха сацарий? Юха сацавер. Укхачура всё, перевод делаем. Хетарий шо? Иштта юха саца йиш яц. ХӀанз шун ха мишта я? Аз хьалха дийцар-кх из. ХӀама запоминать деш ха я шун. Флеш-карта мишта да, сохранить е Ӏодуле, из санна оаш хьаеш йола хӀама, перевод яь яле, любой хьаеш йола хӀама до конца хьае хьажа веза. ХӀанз дӀа латаш дий шо, например, укхачу хьакхаьчарий, дукха нахчар фу ду, уж хьакхаьча укхачу юха соц, укхачу юха саца йиш яц. До конца ший захвата чу ваха, иштта дӀатетта йиш яц. ХӀанз Россе ислам хан хургвий, тилла чош балаш хӀанз оаха. ДӀа вел кулгаца дӀатетта йиш яц. Наоборот, хьо дӀачуваха захвата, захвата хьо дӀачуваха ара ваккхий. Здесь уже 2 балла дадут тебе. Хетарий шо, из бахьанца хӀанз дӀадолалургда вай. Стараемся делать от начала до конца. Любой хьаеш йола хӀама, кулг лаьца дий вай, хьал. Растаскиваем сюда. Хьакхоссаву оаш. Всё. Всё, до конца. На 4 балла ложим. Хетарий шо? Перевод также стараемся. Перевод деш дий вай? Всё, перевод хьаяьй, всё, сбить вачур укхачу до конца. Укхачу отсюда накат уже идёт. Вай шоана, когаш царна догнать де деза сразу. Юхе дӀатӀаха деза. ХӀанз кулг лаьца ма ярий, аз яь деций? Укхачура иштта яь аз. Укхачура иштта перевод яь аз. А, например, снизу пробить деш вий саг. Цхьавар хул-кх снизу болх бер, ву-кх хьа, веций? Укхачура снизу болх беш хилча. Всё, иштта давление ю оаш. Укхачура, например, укх кулг грузить деш хилча, кулг укх ӀотоӀадаь хилча, укх кулга перевод ю оаш уже. Всё, укх кулга перевод ю вай. ХӀанз иранский школа мишта я? Цар чӀоагӀа ду из. ХӀанз укхачу снизу пробить дирий, е кулг дий, укх хьатӀатоӀаду цар. ХьатӀатоӀаде, хӀа? Всё, иштта дӀатӀавода, всё, укхачу атака ю цар. Е кулг, укх хьаузду е кулг. Укхачу хьатӀатоӀаде, растягивать ду цар, укх тӀехкат хьатӀатоӀаде. Растягивают. И всё, укхачу уже перевод яхь. Если Ӏовужаш веций, всё, запускаем наверх. Хетарий шо? Алло? Перевод деш вий со, например. Всё. Перевод сделал, Ӏовижа вацар укхачура. Латташ вий ер шин когаш. Давление хьац примерно. Давление латташ вахар веций цхьа мешке. Отсюда сразу стараемся на себя приезжать. Запустили. Хетарий шо? До конца еш хӀама. Просто хӀанз, аз яхаш тайпара. Соцае йиш йолаш яц. Укхачура аз из дича, сона балл ма чу кхочий бий? Лургбац из балл. Из бахьанца. ХӀа. 4 балла хул, цхьаькха бросок яь. 8 хул. Хетарий шо? Набирать надо. Всё, давай, потихоньку дӀадолалу, давай, хӀанз. Давай. Яла, хӀанз марха бетта, марха долча берашта по-любому кӀезига хало хул. Цудухьа лёгкий тренировкаш яйт оаха. ХӀанз с 5 до 6. ТӀаккха бераш кӀезига расслабиться де доацаш, хӀанз после мархаш, соревнованеш, дукха хӀамаш нийса ма лой. Цудухьа нагрузка хургйоацаш тайпара цхьацца подобрать де аз ду оаха. Даьла къахетамца Бекхан хьавийха кӀезига берашта интерес хургйолаш. Тахан олимпийский чемпион, призёр мира, бӀаргамиг хьалха хинна мича хиннад хӀамаш. ХӀанз на живую бӀаргагуш, ТӀаккха берашка стимул, интерес хул берашта. Иштта бекхам хьавай, цхьацца хӀама объяснить деш, цхьацца поддержка ю, Даьла къахетамца. Последний, кхо кӀира хьалха первенство России цӀадаьхкад тхо. Цига ялх кӀаьнк вигавар аз. ЦаӀ второй, шиъ третий, шиъ пятый ваьлар цига. Даьла къахетамца. ХӀанз сентябре Кубок России я цар, Дала аьннадале, сентябре готовиться деза дукха. А так турнираш дукха я. Главное вайна официальный старташ я, первенство России, Кубок России, уж мо я соревнованеш эггара важнее ма йий уж. А так турнираш, бакъдар аьлча, хӀанз а мархий бетта дукха я. Марха бетта кхы вӀаштӀехьадаллалца ваха марха долаш. Оаш балл хьабаккхалца юхасоцаш яц. Кхийтарий шо? Балл хьабаьккхаре, цул тӀехьа шоай безам туше яларе, цул тӀехьа юхасоцаш я. ХӀанз переводаш яй вай, кӀезига атта нырок, хӀанз бросокаш я вай, ма дий? Разный бросокаш. Давай, хьажал. Давай, хӀанз мельница, например. Мельница чу, цхьавар мельница чу ма хулий. Укх чу с руки дӀадолалу вай. Любой борьба я, с руки я шоана. Хьо руки снизу хьо вале, хьо корта лоацаш вале, кулгацара дӀаволавала везаш ва саг. ХӀана аьлча, саг почувствовать ца вой кулг хьалаьца, борьба фу ховргдац хьона. ВовзаргвацӀ, хьай соперник мишта ва ховргдац хьона. Хьай дӀатӀавоалаш, кулг ду аз жёстко, кулг дале, дӀаволалу хьо. Всё, давай, хьал. Мельница, например, давление йой вай хьа, например, сюда сбила его, из хьагӀатташ йола момент, и всё, подсаживаюсь сюда. Любой бросок хьайире, на дожимание ваха веза. Кхийтарий шо, сразу на дожимание. Туше. ХӀана, бросок хьаяь шо юхасовций, хьахургьяц, ну, дальше туше лургьяц шо. Может, вы проигрываете 5:0. Четыре мало ма бац, оаш туше Ӏо ца вуле, уже эшаргда шо. Кхийтарий шо? Отсюда также начнём. Аю? Давление ю вай, ер юхасоца вий ер, например, юхасоцаш тӀехьа. Отсюда же сона хьатӀаӀаш вий ер, е хьатӀаӀача хана бросок е еза. Можно отсюда бедро сделать. Также на дожимание. Кхийтарий шо? Также, например, давление ю-кх аз, кулг пробить де гӀерташ воал со цунна, вале, например, пробить де тӀа цӀу. Отсюда очень много вариантов. Есть также, сона хьатӀаӀача хана проход можно сделать. Также. Можно также вывести вай, например, сюда сделал, шунга я, хӀанз юхасоцача хана подсаживаюсь. Знаешь? Также на дожимание. Любой бросок на дожимание хила еза. Давай, еррига варианташ дӀахьокхаргья аз, ма дий? Ну, тӀаккха уже выбрать ергья, дика малагӀа, мишта, фуд, малад. Давай, хьажал. Укх чура также можно наглый хила веза. Борец вий, лача борец вий, наглый хила веза. Хьо наглый ца хуле, здесь не пойдёт. ДӀатӀаваьнна. Лозаргва-кх аз ер яхаш дола хӀама. Даже на тренировке ях аз, шо къиза хила дезаш да яхар дац из. Наглый мишта хила веза? Меру наглый хила веза, хӀана аьлча балл дӀалургбац-кх аз. Кхийтарий шо, дӀатӀаваьнна нагло хьай бросок, хьай парс хьабоаккхаш, хьай юха хьалоацаш нагло чувола веза захвата. Например, отсюда пробили, вай шо хьажал? Пробить даьд аз, хьажал. Кулг дий, лакха хьал мел айду дика да шоана, вож дӀатӀакхача тӀехьа. Отсюда ноги тоже, хьажал. Контролируем ноги, вот здесь ноги контролируем. Из тӀехьашка ваьлча, дӀачухов со. Хьажал? Вот отсюда. Вот я беру, видите? Хьажал, кулг загрузить да. Просто хьалаьца, иштта локоть лацаш вож яц. Дукха иштта локоть хьалаьца. Иштта хьалаьца, отсюда её руку грузит. Вот я иду. Е ког цун гаьна бале, не обязательно надо её иштта искать бе безаш бац ког. Просто на него идём ногой. Кхийтарий шо? Отсюда уже подсаживаюсь, видишь? Сразу туше вала веза саг. Просто по цели отсюда бросок идёт. Давление еш ва-кх со, вий хьа на ковёр, за ковёр дӀавугав аз. Кхы дальше дӀавохийталуц цунна. Укх когашца гой шоана, толкать бу аз. Ногу толкаю, если он здесь останавливается, просто подсаживаюсь ногой. Слышишь? Сразу на туше. Кхийтарий шо? Хорошо, и коленом. И сразу цунна тӀа. Вот. Хорошо. Да, тхьовра аз из даьр из дел. С руки яри, тхьовра аз ийцар. Кулг хьадоаккхаш, хьаволалуча хана. Вывести веш на ногу. Цхьа момент дӀаэккхаяр аз. ХӀанз Ислама яхар гой, кулг дий, любой ситуации хьо из деш хилча, кулг иштта лаца деза хьо. Всё. Вот отсюда берёшь, вот сюда выпрямляешь её. или сюда грузишь. Видишь? Иштта из дец аз. Вот сюда её грузишь. Видишь? Хьо хьалнийслургволаш. Вот я её гружу. Аз грузить деш хилча, хьо хьалнийса ма лой. Лоций, хьо хьалнийсвеннача хана еш я аз. Видишь? Что отсюда, что отсюда. Или просто грузить вай, сюда. Просто давление я. Хьо юхаверзача хана, всё. Хьо юхаверзача хана, всё, отсюда подсаживай. Видишь? Грузить туа, сюда грузишь, хьан даже кочерга аз ючо, кочерга йий, например, хьан момент хул-кх вай. Иш хьалаьца аз, вот, я голову забираю ему. Вай, грузить туа аз. Ва хьарбаккхал корта. У корта хьарбаккхача моменте я помогаю, вай. Корта хьалъайбу аз. А чу вяп аз, хьалъайра, всё. Тире. Га СКО латавар со цигача, первый моттиг яьккхар аз. СКО яьнначул тӀехьа сразу на Россию вагӀа цигача, третий моттиг яьккхай аз. ТӀаккха хӀанз схваткаш мишта дӀаяхар хьа цига, первенство России? Хала ярий? Первый раз лоацаш варий хьо цига? Да, вац, шоллагӀа раз лоацаш вар со первенство России. Нормально дӀаяхар схваткаш. Раьза вий хьо цу результата? Да, укх раьза ва со. Абдулла, хьажал, уж соревнованеш дӀа ма яьннай шун, тӀаккха хӀанз мархий бутт болаш кӀезига цхьа лёгкий тренировкаш ю оаш зале. ТӀаккха тахан шун зале хьавена волаш хьаьша вовзий хьона, тӀаккха интерес хулий совместный тренировкаш е аьнна? Да, вовз хул, дукха интерес хул тхоцунца, са хьавеча чӀоагӀа интерес чам чу боах. Тахан фу оаш отрабатывать дир, мастер-класс мий шоана хьокхаш? Да, хӀанз перевод отрабатывать деш доахк тхо, иштта бросокаш бедро, кочерга, вертушкаш, хӀама йора оаха прогиб. Кулгашца мо из динцар Ӏа? Когашца болх бе беза, когашца. Давление йола чӀоагӀа. Всё, на него, на него. Хьажал, стоп, стоп, хьажал. Хьажал, ишта ког нийслахь гой хьона цун. Или можно сюда сразу подчеркнуть, хьан сов чӀоагӀа из вали, можно сюда зашагнуть, хьадехьа баккхал ког. И на него сразу. Ой. Ког, кулг Ӏомасаргда, кулг латтийта. Ой, на него, хьан цу ког хьадехьа боаккхашка йоӀа. Ког хьадехьа баккхал, всё, опора дӀаяьннай цун. Вот. Кулг до конца хьаузде. Я моменте, хьажал. Оаш из деш хиларий? Я кулг дий? Мел чӀоагӀа хьо Ӏочурен вале, хьажал, иштта юхасоцаш йиш яц. Лучше самое главное, я кулг хьауздер да. Ва, вот сюда направляешь его. Ва, кулг дий хьаузде деза. А иштта Ӏа юхасоций кулг? Хьо цу прихватить йо хьо юкъ. Кхетарий? Ер гой? Я кулг дий, иштта хьачуузде дезар. Ӏочухайнавий хьо? Вай. Вай, хьо мишта латт. А иштта хьо латташ хуле, всё, уже хьахургьяц хьа из. Кхетарий? Вот сюда она идёт. Укх чура хьа уже хьалъайе йиш ма лац. Подсаживайся. Вот давление еш ва хьо, сацал, юхасацал. Хьа юхасаца вий ер, укх чу хьандел лац сона. ДӀакъовлун латт, я кулг дӀакъайлатт, ер дӀакъайлатт. Ничего не могу сделать. Просто подсаживаешься. Заходишь сюда. Алло. Укх чу дӀачуваха. Иштта моттиг лоац Ӏа. Вперёд, англ. И укх чу просто тазаца дӀачувода. Всё. Укх чу до конца уже. Гой, захват дӀахеца цӀа. А фу ду? Захват дӀахеца. ДӀахеца йиш яц. Давай ещё раз. А, цо чӀоагӀа Ӏама из ди. Хьажал, хьалацал юха. Захват, лакха хилда. Иштта, ухт хилда захват. Всё. ХӀанз хьатӀаӀо, чӀоагӀа хьатӀаӀо, дӀачу цу оагӀора. ХьатӀаӀо, дӀачу. Вож оагӀора, вож, дӀачу хӀанз. Вож когашца сиха ца луш дӀачу. Левый когашца дӀачу, левый когашца. Всё, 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 всё. А уж хьатӀаоде, кулг хьатӀаоде, хьатӀаоде, хьатӀаоде. Вот дӀачу, иштта дӀатӀакхо цу кога, дӀатӀакхо. ДӀачу, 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 дӀачу. И всё, хӀанз хьалкхесса, хьалкхесса. Вот. Захват дӀа ма хеца. Молодец. Щас у нас чуть-чуть перерыв был в связи с, там, ну, с некоторыми обстоятельствами. А так вот, щас 2-го у нас сбор начинается. Ну, первый базовый сбор перед первенством Европы. У нас уже начинается первенство Европы. Две Европы будет по младшим и старшим юношам. И мир, так как, ну, уже базовый сбор начинается, в Эльбрусе у нас сбор будет. И наши ребята тоже, три человека попали. Первый, второй, третий. Так, как видишь, когда дома, стараюсь присутствовать в зале, помогать. Всё, что умею, хочу, ну, стараюсь передать ребятам. И игровые виды делаю, и там чуть-чуть, и ни дня не проходит, как говорится, вся жизнь борьба. И дома постоянно там, ну, стараюсь там отжимания, планки, всё это делать. А так неделю два раза хотя бы стараюсь зал посещать. Тут очень хорошие ребята есть. Вот, ну, у нас республика маленькая, есть и, ну, нестровские, вот, галашские ребята тренируются здесь. Ади Ахмади, ну, есть перспективные ребята. Здесь тоже вот, считай, пять человек уже, ну, в пятёрку попали в России. Это тоже, мне кажется, ну, очень хороший результат, так как Ислам, ну, работает, можно сказать, недавно с вольной перешёл на классику. Это, можно сказать, совместная, сплочённая работа всей команды, всей федерации борьбы, также и Министерства спорта Ингушетии. И ты, можно сказать, их собираешь тоже, сплачиваешь команду. Ну, это, можно сказать, общий результат. Хьалаьца де, уч уже вох моттиг йолаш вац. Хала диккигишна кагва. Хьатта дуази. Уч просто подсаживаюсь, гва. Вацал. ЙиӀиг дӀатӀаве чӀоагӀа. ХьатӀаде, хьатӀаде, кулгаш хьатӀаде. Всё, уже давай. Хорошо, молодец. ЧӀоагӀа хьаазе деза кулгаш. Давай. Ӏайоал хӀанз. Мала йи вал, хьайоал. Хорошо. Со чӀоагӀа вутий цу ма ди. ХьатӀаде чӀоагӀа.